Ta bơni Ơi Adai. Tơlơi pơjơnum ƀing ta guah anai, ƀing ta hơ̆k mơak bơni kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Lina. Ñu mơ̆ng plơi Đeh dih, plơi Ƀlô, Čư̆ Teh. Guah anai hmâo rai ngui sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Laih anŭn pha brơi tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Ră anai ñu wai sang Ơi Adai plơi Roh. Plih ƀô̆ mơta ding kơna Ơi Adai. Guah anai dưi truh ƀô̆ anih plơi Breng ƀing ta. Hơ̆k mơak hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum. Kơkuh mơ̆n ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Wơ̆t klâo boh plơi ƀing ta rai pơjơnum ƀơi guah anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Wơ̆t jing ƀing amĭ, ƀing ama, ơi yă. Ƀing ta rai jơnum guah anai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, wơ̆t ƀing tĭt gom brŏ. Blung hlâo ta nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum, ƀing ta lơ̆k mrô adoh mrô klâo amăng hră adoh prŏng ƀing ta. Akŏ tơlơi adoh, ơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah. Ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Ƀing ta mơ̆ng bruă tĭt. Ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui jơlan klâo, jơlan pă. Rơkâo sang Ơi Adai ta, rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ, ta pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta ăt dơ̆ng rơkâo ding kơna Ơi Adai Ama Lina iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi jơnum ƀing ta guah anai. Kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ơi Adai Ama, Khua Yang pô dŏ amăng adai glông. Ih jing Ơi Adai pô rĭm jing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn hmâo ană mơnuih ƀing gơmơi. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp pap prŏng Ih, ơ Ama. Hlâo kơ hrơi rĭm jing lŏn tơnah anai, Ih hmâo ruah iâu kơ ƀing ană bă Ih anih anai jing ƀing ană bă Ih khăp. Ih pioh ƀing gơmơi amăng lŏn ala anai. Ih kiăng ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ laih anŭn mă bruă kơ Ih Khua Yang. Bơni Ih, ơ Ama. Năm hrơi rơgao Ih pha brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ană bă Ih amăng tơlơi mă bruă čem rong asar đeh ƀing gơmơi. Hrơi anai jing hrơi hiam klă hloh kơ abih bang hrơi. Ƀing ană bă Ih pioh ưm guah hiam klă anai nao pơ sang Yang Ih, kiăng kơkuh pơpŭ laih anŭn mă bruă Ih Khua Yang. Blung hlâo, ơ Ama, Ih pap brơi tơlơi soh kâo dui yŏng ƀing gơmơi. Kơnang kơ drah Ană Ih jing drah tơlơi mơgŏp phrâo, pơrơgoh hĭ tơlơi soh sat krĭ krĭm ƀing gơmơi. Pơjing ƀing gơmơi jing ƀing mơnuih hiam klă, kiăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi hrup hăng mơnơ̆ng ƀâo phô, kiăng pơyơr đĭ ư ang anăn Ih, ơ Ama. Bơni kơ Ih Khua Yang, Ih hmâo atăt ba jơlan rơbat ƀing ană bă Ih, đa ataih đa jĕ, truh laih pơ sang Yang Ih anai, kiăng kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai, ơ Ama. Đa ƀing hlơi hlak rŏk jơlan rai truh pơ anih anai, Ih pô atăt ba ñu nao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama, ƀing ană bă Ih brơi khul tơlơi adoh kiăng pơư pơang Ih mơguah anai. Rơkâo Ih yua khul tơlơi adoh hrup hăng sa tơlơi pơtô, hrŏm tưh pran jua tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Laih pơbŏ blai pran jua ƀing gơmơi hăng boh hiăp Ih, kiăng găn mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ guah anai, ƀing gơmơi hmâo pran jua phrâo, tơlơi pơmĭn phrâo, laih anŭn tơlơi hơdip phrâo đuaĭ tui Ih Khua Yang. Bơni kơ Ih prŏng, ơ Ama. Ih pô čuă ngui, Ih pô juh alum ƀing ană bă Ih hlak dŏ amăng tơlơi duăm ruă, đa dŏ amăng tơlơi rơngot hning ƀu dưi truh ôh pơ anih anai. Yang Bơngăt Hiam jing Yang djru. Ih nao, Ih ruaih, Ih alum, Ih pơtrŭt brơi kơ ñu, ơ Ama. Kiăng kơ ñu ăt dŏ tŏng ten, dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Kiăng kơ amăng abih bang tơlơi Ih brơi ƀing gơmơi hơdip lŏn ala anai, gơmơi mă bruă kiăng pơư pơang Ih, ơ Ama. Wơ̆t tơlơi pơhiăp Ih mơguah anai, kiăng pơtô pơhrăm brơi pran jua kâo kơ phung sang Ơi Adai Ih. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih jing nai pơtô kơ ƀing gơmơi, ơ Ama. Djru ƀing gơmơi hmâo pran jua tŭ rơun kiăng mă tŭ tơlơi pơhiăp Ih. Pha brơi pran jua ƀing gơmơi tơngia hmâo rơđah đong hmư̆ čih pioh boh hiăp Ih, ơ Ama. Yua boh hiăp Ih jing asơi huă djăm mơ̆ng čem rong kơ bơngăt ƀing gơmơi. Gơmơi kơnang Ih djru ƀing gơmơi, ơ Ama. Wơ̆t kơ ƀing tha sang yang djru bruă mơguah anai. Ba nik nak, amăng tơlơi atăt gai hơdră, Ih pha brơi ñu tơlơi hơđơ̆ng, pha brơi ñu tơlơi kơjăp mơ̆ng Ih, ơ Ama. Hơget ñu hmâo pơkra čih pioh amăng hră, Ih pô tuh brơi tơlơi mơyun hiam. Kiăng abih hơdră tơlơi jơnum guah anai, hmâo tơlơi mơyun hiam Ih pô atăt git gai tuh brơi tơlơi mơyun hiam, ơ Ama hơi. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, bơni kơ tơlơi khăp Ih. Pơyơr đĭ hơdră tơlơi jơnum anai ƀơi tơngan mơyang Ih. Wơ̆t kơ pran jua tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Rơkâo tơlơi pap, tơlơi khăp, laih tơlơi rơnŭk rơnua Ih, grup ƀing gơmơi gah yŏ čang mơyang Ih. Tuh brơi tơlơi mơyun hiam čơdơ̆ng mơ̆ng hơdră tal blung truh abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni Ih, ơ Ama. Iâu laĭ anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Khua Yang Yêsu rai ƀơi lŏn tơnah. Tŭ tơlơi djai ruă nuă ƀơi kyâo bơkal. Tơdang arăng pŏng Ñu, ba Ñu pơsat klâo hrơi, Ñu klâo mlam Ñu hmâo tơlơi hơdip glaĭ. Mơ̆ng anai ta adoh mrô 56. Akŏ Yêsu ăt dŏ hơdip. Ta adoh mrô 56. anai ƀing ta pioh kơ tơlơi adoh ƀing ană bă ƀing ta. Jing ƀing čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 86. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet. Tŏ tui hơdră mơta ƀơi guah anai, ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô gah klon, mrô 41, ta đŏk plih nao rai. Akŏ ñu Yêsu hơdip glaĭ pơsĭt drơi jăn ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Kâo đŏk ha jơlan, ƀing ta đŏk jơlan tŏ tui. Samơ̆ Krist hơdip glaĭ sĭt yơh. Anŭn jing tơlơi brơi ta thâo sĭt kơ ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Kar hăng abih bang mơnuih djai yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Ađam, kar kaĭ mơ̆n abih bang či hơdip glaĭ yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Krist. Laih anŭn, laih kơ anŭn, hrơi đŭt tơdơi truh yơh, Yang Krist pơrai lui abih bang tơlơi wai lăng, abih bang tơlơi dưi laih anŭn abih bang tơlơi mơyang. Laih anŭn Ñu jao dêh čar pơtao Ơi Adai kơ Ama. Ayăt đŭt Ñu pơrai jing tơlơi djai. Ñu či jing tui anŭn mơ̆n, ƀơi hrơi ƀing mơnuih djai hơdip glaĭ. Hlak arăng hơdơr lui, drơi jăn thâo brŭ rai. Samơ̆ hlak hơdip glaĭ, ñu ƀu thâo brŭ rai dơ̆ng tah. Hlak arăng hơdơr lui, ñu jing drơi jăn hăng asar klang, samơ̆ hlak hơdip glaĭ ñu jing drơi jăn mơyang. Tơdah hmâo drơi jăn hăng asar klang, ăt hmâo drơi jăn mơyang. Ađam blung hlâo Ơi Adai man hăng ƀruih lŏn, Ađam tơdơi rai mơ̆ng adai adih. Kar kaĭ hăng ƀing ta tŭ mă laih rup mơnuih ngă hăng lŏn, kar kaĭ yơh ƀing ta či tŭ mă rup mơnuih mơ̆ng adai mơ̆n. Anŭn yơh tơdah drơi jăn thâo brŭ rai anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo brŭ rai ôh, laih anŭn drơi jăn thâo djai anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo djai ôh. Tơlơi anŭn čih amăng hră Ơi Adai tui anai: Truh sĭt laih yơh. Tơlơi dưi ƀơ̆ng hĭ laih tơlơi djai. Tơnư̆ tơlơi djai jing tơlơi soh. Laih anŭn tơlơi soh tŭ mă tơlơi kơtang ñu mơ̆ng tơlơi juăt. Anai jing tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih amăng hră 1 Kôrintô črăn 15, lan 20 truh kơ 26. 41 truh kơ 45, 47 truh kơ 49, 56 truh kơ 57. Anai jing boh hiăp Ơi Adai pơthâo tơlơi hơdip glaĭ kơ Khua Yang Yêsu. Mơ̆ng anai ƀing ta pioh kơ tơlơi adoh ƀing čơđai prŏng, pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt. Amăng tơlơi adoh ñu lĕ mrô 259. Giŏng kơ ƀing čơđai prŏng adoh, ƀing hlăk krah hlăk ai ăt prăp rơmet mơ̆n amăng tơlơi adoh. kơ ƀing čơđai, hmâo pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh. Ƀơi mông anai dơ̆ng pioh kơ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai. Pơyơr đĭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh mrô 329. anai ƀing ta nao kơ hơdră amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Guah anai rơkâo kơ sa čô mơ̆n kơñăm amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ ơi Khư. Blung hlâo ta iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ta pô blung hlâo. Ơi Mơsen, sang anŏ ñu, ama Glê An, ama Daniel. Iâu laĭ mơ̆n 12 čô ƀing tơhơ̆ng yang amăng sang Ơi Adai ta. Wơ̆t kơ abih bang ƀing djru đaŏ, nik ñu ƀing wai sang ta pơ anai, ơi Mô kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi suaih pral. Iâu laĭ mơ̆n amăng sang Ơi Adai than ta, gah B1, B2, B3, B4, thị trấn Ia Grăng. Guah anai mơ̆n ding kơna Ơi Adai pô pơtô pơyơr, ơi Bưk, ơi Tuñ, ơi Lina. Amăng anŭn hmâo mơ̆n nai pơtô pơhrăm 18 čô, ăt nao hrŏm hơbĭt. Wơ̆t kơ 32 čô ƀing đuaĭ hyu, kiăng Ơi Adai tăt lăn ƀat sĭ đĭ ƀing ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Dưi djru boh pơhiăp Ơi Adai amăng anih, gah anih anet amăng gah huyện Ia Grai ƀing ta. Iâu laĭ mơ̆n sang Ơi Adai klôm ƀing ta, hrup hăng lĕ Tổng Liên, Ban Đại Diện, hĭ ñu jih jing pô git gai. Amăng kwar ƀing ta kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi hluh thâo tơlơi rơgơi, kiăng kơ tui djơ̆ Ơi Adai kiăng. Tŏ tui mơ̆ng anai, kâo đŏk hmâo dua pŏk hră ñu čih đĭ pơ anai. Mrô sa ama Hluen, plơi Breng Dua, đih sang mơgang tâm thần. Ƀing ta djru laĭ brơi kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm. Hră tal dua, ơi Duin, đih sang mơgang tỉnh, amăng tơlơi ruă ñu tiểu đường anai, gan anai. Kiăng Ơi Adai pha brơi nai jrao hmâo tơlơi rơgơi thâo ƀuh tơlơi ruă anŭn, kiăng tui pơgrao hmâo tơlơi suaih, tui Ơi Adai kiăng mơ̆n. Guah anai, tăp năng ƀing đaŏ ƀing ta ka hmâo čih đĭ hră ôh. Hlơi pô kiăng rơkâo đĭ, dah đĭ kiăng sang Ơi Adai ta djru laĭ hơbĭt, ƀing ta tơgŭ, ta ră đĭ. Kâo mă ƀuh mă micro. Yua dah kâo samơ̆ ta đaŏ, samơ̆ kâo tơhan mă dêh lu yơh pơ̆n samơ̆. Hmâo ƀuh kơ pĕ 26 thŭn mă mơ̆ng tơlơi kâo đaŏ kơ kâo anai. Samơ̆ anai dih wih ki. Mơ̆ng pơjing sang Ơi Adai anai, truh tơnah anai, djŏp čang kĭt anai. Ăt djru mă bruă soh mơ̆n tal kơ wut kơ kơi ñat mă bruă anai sang Ơi Adai ăt kâo gir. Tai ñu dŏ hmâo pran jua biă. Laih kơ pơ anai anai kâo pơ̆ng nanao tơlơi ruă rai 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 ƀĭ ƀĭ. Tơlơi ruă pran jua kâo ñu hmâo ñŏk ñor anai. Blơi lŏm gang ƀĭ. Thâo kah blơi čah. Dŏ răk nao pơgang djai răk răk yang bơh. Kah nao lŏng sang gang nao lŏng pơ. Dua wơ̆t, klâo wơ̆t nao lŏng pơ. Ƀu thâo huai, anai rŭk blơi hĭ pơgang, klă plơi Breng. Mŭk ta, klă sang kơ kuñ mơ̆ lah. Rŭk blơi hĭ ñu bơh. Hơwơ̆t rơjuh blơi, hơwơ̆t rơjuh blơi, kơ pơ anai anai. Ƀu thâo yap tơ̆ng jah jin tui pă pă. Anai kơ kâo sang Ơi Adai iâu laĭ pơ kâo, sang Ơi Adai pap pơ kâo. Tơlơi ruă nuă anai kâo bơni ơi abih bang phung djru ta. Iâu laĭ pơ kâo biă. Hmâo tơlơi soh sat, tơlơi ƀu hiam, tơlơi ƀu geh, sang Ơi Adai pap pơ kâo. Kâo iâu laĭ bơni ih. Jao kơ sang wai lăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo sa čô ăt gŭ dơ̆ng dah đĭ. Ƀơi mông anai ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng ơi Khư iâu laĭ pơala kơ krah sang Ơi Adai ƀing ta ƀơi guah anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama kơ gơmơi dŏ pơ Ơi Adai adih hơi. Gơmơi kơkuh kơ Ih, Ih ƀuh hăng thâo abih bang tơlơi hơdip gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Lu mơta bruă gơmơi ngă ƀơi anăp Ih ƀu hơgŏm sa mơta ôh. Yua kơ Ih jing Yang, yua kơ Ih jing Ơi Adai. Mông anai ơ Ama ah, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng, tăt gai wai lăng, pha brơi kơ gơmơi hơdip rơnŭk rơnua. Truh kơ guah anai gơmơi hmâo mông găl, hmâo tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt. Pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah pơhiăp pran jua ai kơtang gơmơi. Hloh anŭn jing hăng gơnam, laih anŭn tơlơi mĭn bruă mă gơmơi. Gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Mông anai jing kơ gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang, kâo yơh anai đĭ tơ̆ng akŏ dŏ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ kơ tơ̆ng gah sang Ơi Adai plei Breng anai. Blung hlâo rơkâo Ih pô pap brơi kâo, kâo sa čô mơnuih tơdu rơmơ̆n kơƀah. Ơ Ama, ƀơi anăp Ih, Ih thâo rơđah đŏng biă mă. Laih anŭn Ih pap brơi kâo, laih anŭn sang anŏ kâo kơ kă mơ̆n. Guah anai ơ Khua Yang Yêsu ơi, mrô sa, rơkâo iâu laĭ kơ Ih jing Ơi Adai. Yua kơ gơmơi dŏ ƀơi anăp anai, ơ Ama ah. Gơmơi đaŏ kơ Ih, jing kơ hmâo tơlơi bruă akŏ pơjing. Anŭn Ama ah, blung hlâo, Ih yua laih jing amăng bruă akŏ pơjing, hmâo ding kơna. Ding kơna bruă akŏ pơjing, čang kơ čem rong atăt gai wai lăng abih bang bruă akŏ pơjing amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih amăng sang Ơi Adai rĭm boh. Ơ Ama ah, blung hlâo Ih djru kơ sang Ơi Adai čar Việt Nam. Boh nik ñu sang Ơi Adai klôm, tŏ mơ̆ng Tổng Liên Hội. 29 čô, hrŏm hơbĭt djru mă bruă mơ̆ng anŭn. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih, kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi gơ̆, hmâo pran kơtang suaih pral rơgơi thâo. Čang pơjing pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi. Yua kơ čar Việt Nam gơmơi lu mơnuih, rơbeh 90 triệu, laih anŭn hơdip laih jing truh kơ 150 kơnơ̆ng djuai mơnuih. Samơ̆ amăng anŭn đaŏ ƀiă biă mă. Samơ̆ ơ Ama ah, gơmơi ƀu thâo hluh, gơmơi ƀu đaŏ ôh. Ih jing Ơi Adai, Ih dưi ngă brơi jing kơ pô ding kơna Ih, hmâo tơlơi rơgơi thâo, čang kơ anăn Ih hing ang mơ̆ng čar Việt Nam gơmơi čang thâo hluh ƀu đaŏ, mă tŭ anăn Ih đaŏ Ih, ơ Khua Yang. Ih djru mơ̆n jing rĭm boh sang Ơi Adai, rĭm boh tỉnh, laih anŭn mơ̆ng klung, anai jing kơ hmâo rơbeh 30 boh, laih anŭn jing kơ tỉnh, laih anŭn Ơ Khua Yang, amăng tỉnh laih gơmơi jing kơ hmâo laih anŭn jing kơ rơbeh 70 laih anŭn chi hội. Ih yua laih jing kơ brơi kơnuk kơna tŭ ư brơi kơ jing kơ tơlơi pơjơnum prŏng. Ơ Ama, anŭn hmâo jing kơ kơpul, jing kơ ding kơna pô pơala amăng tỉnh Gia Lai. Rơma čô čang rơmang Ih pha brơi gơ̆, laih anŭn tăt gai wai lăng amăng tỉnh Gia Lai, hmâo tơlơi rơgơi thâo, laih anŭn jing kơ hrŏm hơbĭt kơ ră ruai pơjeh pơhiăp hăng ƀing kơnuk kơna pơ čar Việt Nam tỉnh Gia Lai gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng xã Ia Dêr, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai anai, ƀing kơnuk kơna čang thâo hluh ƀu đaŏ, thâo krăn Ih jing Ơi Adai, jing Yang, laih anŭn čang kơ ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n jing amăng čar Gia Lai, anŭn jing kơ rơbeh 70 boh chi hội, či čăm hloh anŭn jing chi hội plei Breng. Ơ Ama, Ih yua laih ding kơna Ih hrŏm hơbĭt djru mă bruă, laih anŭn wai lăng plei Breng anŭn jing ơi Mơsen hăng sang anŏ ñu. Wơ̆t kơ pô djru hrŏm hơbĭt amăng dua čô, Ama Daniel hăng sang anŏ mơ̆n, wơ̆t kơ Ama Klian hăng sang anŏ mơ̆n. Wơ̆t kơ abih bang hrŏm hơbĭt ding kơna pô pơtô pơyơr hrŏm hơbĭt djru bruă kơ tơngan kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ơi Mơsen. Anŭn jing ơi Bưk, ơi Lina, ơi Tuñ. Dŏ gah yŭ huyện Ia Grai, laih anŭn hmâo laih anŭn pă rơma boh xã, anŭn xã Ia Pĕč, xã Ia Tô, xã Ia Krai, xã Ia Khai, xã Ia O, laih anŭn xã Ia Čĕ. Anŭn Khua Yang Yêsu ah, laih anŭn xã Ia Ba, Ia Hrung. Ơ Khua Yang, yua abih bang Ih tŭ brơi jing kơ amăng klâo čô pô pơtô pơyơr anai hrŏm hơbĭt djru bruă. Kơnang tơlơi pap Ih pha brơi kơ ñu hmâo pran kơtang suaih pral, rơgơi thâo mơ̆ng Ih pô, laih anŭn djru hơbĭt mơ̆n. Ră anai jing kơ ƀing hlăk pơtŏp pơhrăm, jing kơ amăng 17 čô amăng gah yŭ huyện Ia Grai kơ mơ̆n hlăk pơtŏp pơhrăm. Ih yua laih kơ laih anŭn čang kơ mă tŭ amăng tơlơi pơhrăm anŭn guah tơdơi hrơi pơ anăp ñu jing ding kơna mă bruă kơ Ih. Čang ñu ƀuh rơđah glaĭ, ơ Ama, mơ̆ng hrơi kơ ñu pơtŏp. Čang kơ ñu mă bruă kơ Ih hrơi pơ anăp, čang kơ hmâo tơlơi tŭ yua, hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi mơ̆n amăng tơlơi hơdip kơ ñu, ơ Khua Yang. Ta hrŏm djru kơ ñu hrơi anai, laih anŭn truh kơ hrơi kơ ñu pơhrăm pơ anăp anai, ơ Khua Yang. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n laih anŭn dŏ amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, gơmơi ƀu bĭt ôh, iâu laĭ brơi jing kơ ƀing tha sang yang djru bruă gưl anai. Ơ Khua Yang, gơmơi 12 čô. Kơnang tơlơi khăp Ih, kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Djru mơ̆n, jing kơ mơ̆ng 12 čô. Čang kơ mơ̆ng Ih pha brơi kơ gơmơi sa ai sa pran jua pơgop hơbĭt. Jing dơ̆ng, laih anŭn amăng sang Ơi Adai plơi Breng anai. Laih anŭn rơngiao mơ̆ng plơi Breng anai hmâo 11 boh plơi. Dŏ anŭn jing ƀing tha sang yang, phara plơi dơ̆ng, kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Laih anŭn abih bang ƀing tha sang yang rĭm plơi. Čang kơ čĕ pơjing amăng sang Ơi Adai ƀing ană bă Ih, čang kơ kơjăp dŏ či jăm Ih, ơ Ama. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Ră anai hmâo mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ, Ama ah, laih anŭn đa dur mơ̆n, laih anŭn kơƀah mơ̆ng tơlơi jơnum, kơƀah mơ̆ng tơlơi pơgop, kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơñu, tơl brơi gơñu. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, tơdang kâo kơmơi hơdip rơnŭk, kơmơi ƀuh glaĭ rơnŭk anai. Ơ Khua Yang, lu ƀing đaŏ, laih anŭn hơdip pơ anŭn tơlơi du bla kơƀah. Yua kơ hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Mathiơ črăn 24. Rơnŭk anai tui tơlơi soh đĭ lu jai, tơlơi khăp kiăng Ơi Adai amăng pran jua ană mơnuih či ơ. Ơ Ama, Ih pap brơi. Tơdang kâo mơ̆ ƀuh rơnŭk gơmơi anai, lu ƀing đaŏ, laih anŭn ơ biă mă jing kơ boh nik ñu ƀing čơđai muai. Ơ Ama ah. Rĭm wơ̆t gơmơi pơgop, ƀing anai pơtô pơhrăm ñu jing kơ, laih anŭn wil hiơk biă mă, rơngot hơning biă mă. Čơđai, laih anŭn pơtô, laih anŭn ƀu kiăng hmư̆, ơ Ama, lu kơ ră ruai, pơhôl kơ bruă gah rơngiao pơkŏn. Kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ ñu, ƀing čơđai muai, čang thâo hluh ƀuh đah mơ̆ng čơđai muai, truh kơ ñu prŏng nô bruă dăm dra. Thâo krăn Ih jing Ơi Adai, laih anŭn kơ ñu jing mơnuih mă bruă kơ Ih mơ̆n. Djru ƀing hlăk ai kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama, hơdip rơnŭk anai. Ama ah, đĕ tui lăng tui kơ sa reh, anŭn sĕ kơ ma túy. Ơ Ama, lu kơ ƀing đaŏ ră anai, lĕ rơbuh ngă tui sĕ kơ ma túy. Kơnang tơlơi khăp, lăng tơlơi pap Ih. Yua kơ gơmơi jing ƀing đaŏ hrup hăng phui kơđen. Yua kơ gơmơi jing ƀing đaŏ hrup hăng hra. Ơ Ama ah, kơ gơmơi ngă kơjăp bĕ tơlơi đaŏ anŭn, čang kơ hmâo tơlơi tŭ yua. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi laih anŭn hơdip hrup hăng mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ƀu phara ôh phui kơđen, laih anŭn săm hĭ, hra rơngiă hĭ ia mơsĭn. Ơ Ama, kơnang tơlơi khăp, kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi đa. Ih djru mơ̆n đơ kơ ƀing dŏ amăng tơlơi khăt, čang kơ tañ kơhmal bĕ. Ơ Khua Yang, lu ƀing sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi dŏ hmâo lu ƀing khăt, čang rơmang tañ kơhmal bĕ. Ih pap brơi hơdôm tơlơi soh kơ ñu hmâo ngă. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, mông anai kâo iâu laĭ Ih djru mơ̆n, čang amăng sang Ơi Adai Breng anai. Ih djru mơ̆n jing kơ pô, laih anŭn wai lăng, laih anŭn gơnam sang Ơi Adai. Anŭn ơi mơ̆, kơnang Ih pha, tơlơi mơyang Ih pha brơi kơ ñu, pran tang sa pral. Čang kơ rĭm hrơi, rĭm mlam, rĭm klăm, rĭm mơguah. Čang kơ wai lăng gơnam amăng sang Ơi Adai ta tŭm djŏp. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n jing kơ sing sa tơnă tơpai, neh ŏ, laih anŭn sai kĕ mơ̆n. Pha brơi gơ̆ hmâo pran tang suaih pral rĭm tơlơi pơjơnum, čang kơ tui ngă bruă, čang kơ wih wăng, djru kơ ƀing hrăm, ƀing jơnum, Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n, Khua Yang Yêsu ah, hrơi anai hmâo mơ̆n jing kơ amăng dua klâo čô mơit, čang kơ sang Ơi Adai hrŏm hơbĭt djru iâu laĭ brơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih jing Ơi Adai, Ih hmư̆ mơ̆n jing sa čô ama Hluen hmâo pơđah đĭ, anŭn jing kơ plơi Breng dua. Ră anai ñu hmâo tơlơi ruă. Ruă anŭn jing đih sang pơgang, sang pơgang laih anŭn sang pơgang Ti Wơñ. Ơ Khua Yang, kơnang Ih ƀuh Ih thâo biă mă. Yua kơ Ih jing Ơi Adai, rĭm tih wih ki. Hlăk Ih dŏ ƀơi lŏn tơnah, Ama ah. Ih ƀuh sa čô, laih anŭn tơdang Ih ƀuh, laih sa čô yang sat mŭt, yang sat ngă. Ih mă, Ih suôt puh đuaĭ yang sat tơbiă mơ̆ng pô anŭn, pô anŭn ñu suaih yơh. Laih anŭn ƀing djru djăm, ƀing duăm ruă, rơkâo kơnang Ih, Ih pơsuaih brơi. Hloh anŭn ƀing djai ăt Ih pơhơdip glaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, ră anai Ih đĭ lăng pơ adai adih. Ơ Khua Yang, gơmơi rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih, Ih čuă ngui djru mơ̆n jing kơ ama Hluen anai, čang kơ ñu suaih pral, Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n mrô dua jing ơi Duyên. Ơ Khua Yang, ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n, tơlơi ruă jing kơ tiểu đường, ăt đih amăng sang ia jrao mơ̆n. Kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ ñu, čuh lung kơ ñu, čang rơmang Ih pơklaih kơ ñu tui hăng tơlơi Ih kiăng, Ama ah. Mrô klâo Ih djru mơ̆n jing kơ ơi Jih, ơ Ama ah, ră anai ñu tha rơma laih. Ñu lăng glaĭ mơ̆ng hrơi ñu đaŏ, ñu hmâo pran jua pơgop. amăng tơlơi wih wăng mă bruă amăng tơlơi blơi num. Ră anai yua mơ̆ng tơlơi ruă anŭn ƀu brĭ jing kơ tơdu kơƀah. Ñu ƀuh glaĭ. Ră anai, guah anai, ñu rơkâo iâu đĭ kơ Ih jing Ơi Adai, Ih hmư̆ bĕ. Ih pô suaih pơ tơlơi ruă duăm duăm ñu. Samơ̆ yua mơ̆ng tơlơi tơha ñu, čang kơ ñu ngă kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ, tơl abih tơlơi hơdip ñu, Khua Yang. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, lu ƀing ayŏng adơi gơmơi ka khĭn pơhaih pơđah đĭ ôh, kơnang tơlơi khăp Ih, kơnang tơlơi pap Ih, pơpap brơi, ơ Ama ah. Mơ̆ng mơguah anai, kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi kâo iâu laĭ, Ih hmư̆ abih bang laih. Hơget kâo iâu laĭ ka tŭm ôh, kơnang tơlơi pap Ih pơpap brơi. Kâo bơni hơơč Ih mơ̆ng anai, abih bang rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop. Gơmơi hrŏm hơbĭt iâu laĭ bơni hơơč Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀơi mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră amăng mă kơ tơlơi pơyơr. Ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 228. Rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Yă Yuên, Amĭ Đan, Ama Jin, Ama Bưk, mă tơlơi pơyơr. Rơkâo Ơi Adai iâu laĭ jao kơ gơnam Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih prŏng prin biă mă ơ Ama. Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai, nanao hlŏng lar ƀu thâo plih ôh. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp, tơlơi pap, ơ Khua Yang. Ih ƀuh ană mơnuih gơmơi rơngiă rơngiăm amăng lŏn tơnah. Ơ Khua Yang, Ih khăp kơ ană mơnuih gơmơi, tơl Ih lui anih yom yang amăng adai, mă drơi jăn ană mơnuih trŭn pơ lŏn tơnah. Tŭ tơlơi djai pơkiaŏ pơkal, yua kơ kâo, yua abih bang mơnuih gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă ơ Ama, Ih song mă gơmơi, Ih yap gơmơi jing ană bă plei pla Ih khăp. Gơmơi bơni kơ Ih, ơ Khua Yang hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng năm hrơi rơgao tơlơi rơnŭk rơnua. Ih pha brơi kơ gơmơi sa mlam đih pĭt, laih Ih pha brơi pran kơtang gơmơi ƀơi mơguah anai, hmâo tơlơi mơyun hiam, hmâo tơlơi suaih pral, rai dŏ ƀơi plă rơkơi hiam klă Ih. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi dơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt hơdră truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai kâo pơala kơ sang Adai Ih plei Breng gơmơi, klâo pă ayŏng adơi gơmơi. Ƀuh glaĭ pran jua khăp kơ ană bă Ih, ơ Khua Yang, gơmơi mă laih gơnam. Tơdang ñu thâo abih bang tơlơi hơdip ñu amăng sa hrơi kơm, wih wang mă bruă, sĭ nia grô čan, ơ Khua Yang, ñu pioh laih gơnam anai ƀơi kơthŭng, gơmơi pơyơr đĭ ƀơi mông anai. Ơ Ama, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Đơđa tui hăng pran jua gơ̆ hmâo, ơ Khua Yang, hăng pran jua mơak. Ơ Khua Yang, boh hiăp Ih ƀuăn laih, ơ Ama, Ih či tuh brơi tơlơi hiam kơ abih bang hlơi pô ngă pơmơak kơ Ih. Ơ Ama, ră anai Ih djru abih bang ayŏng adơi gơmơi. Ơ Khua Yang, kiăng mơ̆ng gơmơi tơlơi pơyơr anai, kiăng pơkơjăp tơlơi đaŏ gơmơi, kiăng dưi mă tŭ hơget gơnam Ih pha brơi gơmơi gah anăp, ơ Ama. Bơni kơ ñu Ih djru tơ̆ng krah tha sang yang amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng kơ kăi mơ̆n Ama ơi. Kơ mông anai Ama, gơmơi pơyơr đĭ gơnam pran jua anai kơ Ih. Čang rơmang Ih mă tŭ yua djơ̆ tui Ih kiăng gah anăp Ama Khua Yang. Gơmơi pơgop hơbĭt pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih mông anai. Iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră mơta ƀơi guah anai, pioh kơ tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl amăng sang Adai plei Breng mơta. Mrô adoh mrô 453. Ƀing ta sa pran jua sa ai hơbĭt hăng tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl. Ƀing ta bơni Ơi Adai pha brơi tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta. Mơ̆ng blung nao hơdră truh mông anai. Ƀơi mông anai ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo ƀing ta prăp pơmet pran jua tơlơi pơmĭn tŭ jum boh hiăp Ơi Adai. Ƀơi mông anai hăng tơlơi pŭ. Rơkâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng ta jum boh hiăp Ơi Adai, kâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Lina đru boh hiăp. Ƀing ta lăng hrŏm hơbĭt amăng hră boh hiăp Ơi Adai. Tơdah ƀing ta hmâo amăng tơngan, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Yôhan črăn 21, mơ̆ng jơlan 1 hlŏng truh kơ jơlan 14. Kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, amăng hră Pơblang Sô. Yôhan črăn 21, jơlan 1 hlŏng truh jơlan 14. Giŏng anŭn, Yêsu pơƀuh Ñu pô dơ̆ng kơ ƀing ding kơna Ñu jĕ ƀơi hang ia rơsĭ Tiberias. Tui anai bruă Ñu hmâo ngă: Simôn Pêtrôs, Thômas, arăng pơanăn pô arăng tơkeng dua, Nathanael mơ̆ng plei Kana tring Galilê, hăng ƀing ană Sêbêdê hrŏm hăng dua čô ƀing ding kơna pơkŏn gơñu hyu hrŏm hơbĭt. Simôn laĭ: Kâo nao dăng akan. Ƀing pơkŏn laĭ glaĭ: Ƀing gơmơi nao hrŏm hăng ih mơ̆n. Gơñu trŭn nao amăng song yơh. Samơ̆ amăng mlam anŭn gơñu ƀu hmâo hơget git ôh. Truh seng brơi mơguah, Yêsu dŏ ƀơi hang ia. Samơ̆ ƀing ding kơna ƀu thâo ôh anŭn jing Yêsu. Yêsu laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing giăng mah hơi, gih dăng hmâo akan mơ̆? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀu hmâo ôh. Yêsu laĭ kơ gơñu: Dăng hơñual gih gah hơnuă kơ song anŭn bĕ, gih či hmâo akan yơh. Tui anŭn gơñu dăng hơñual gah anŭn, gơñu hmâo akan lu tơl ƀu anăm dưi đĭ hơñual ôh. Ding kơna pô Yêsu khăp anŭn laĭ kơ Pêtrôs: Anŭn jing Khua Yang laih. Tơ Pêtrôs hmư̆ laĭ anŭn jing Khua Yang, ñu mă ao glông sum drơi jăn ñu, yua kơ hlăk dŏ drơi soh, hăng kơđaŏ trŭn amăng ia. Ƀing ding kơna pơkŏn čeo song gơñu đoh hơñual bă hăng akan, yua kơ song gơñu dŏ ataih mơ̆ng hang 100 met đôč. Tơ ƀing ding kơna đĭ pơ hang, gơñu ƀuh pơ anŭn hmâo apui hơdăng, sa drơi akan ăm amăng apui hăng ha klŏ ƀañ mi. Yêsu laĭ kơ gơñu: Ba akan gih phrâo dăng anŭn pơ anai. Simôn Pêtrôs nao pơ song. Ñu đoh hơñual bă hăng 153 drơi akan đĭ pơ kơdư. Wơ̆t akan lu kar hăng anŭn, ăt hơñual ƀu tơĭ mơ̆. Yêsu laĭ kơ gơñu: Rai ƀơ̆ng bĕ. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi pô khĭn tơña: Hlơi ih jing? Yua kơ gơñu thâo sĭt anŭn jing Yêsu. Yêsu nao jĕ mă ƀañ pha brơi kơ gơñu wơ̆t akan mơ̆n. Anŭn jing tal klâo Yêsu ƀuh Ñu pô kơ ƀing ding kơna Ñu, giŏng kơ gơñu hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Ƀing ta hmâo jơlan phŭn pơ anăp anai, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lăng đĭ, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt sa wơ̆t jơlan phŭn anai. Rơkâo ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Tơ gơñu đĭ pơ hang, gơñu ƀuh pơ anŭn hmâo apui hơdăng, ƀơi hang apui anŭn hmâo akan hăng ƀañ pŭng. Ơi Adai Ama Khua Yang pô dŏ amăng adai glông. Bơni kơ Ih hmâo dŏ hrŏm pơgang wai lăng ƀing gơmơi samơ̆ krah hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, găn mơ̆ng khul tơlơi adoh, tơlơi iâu laĭ pơala wơ̆t hăng gơnam pơyơr. Bơni kơ Ih ơ Ama. Mông anai dơ̆ng ƀing gơmơi kiăng lăng hrăm boh hiăp Ih pô. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih jing nai pơtô kơ pran jua ƀing gơmơi. Laih pơgaih pran jua ƀing gơmơi. Pha brơi pran jua dŭr ŭn, luă gŭ kiăng tŭ mă boh hiăp Ih, ơ Ama. Gơmơi pơyơr jao mông mơnit ƀing gơmơi hrăm anai ƀơi tơngan mơyang Ih. Iâu laĭ anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ ƀen. Blung hlâo kơ pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ơi Adai, jing Pô hmâo tơlơi dưi mơyang. Bơni mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai, pô pơblang sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, hmâo jak iâu rai čuă ngui plei Breng. Wơ̆t dah kâo dŏ amăng plei Kroh hăng 8 thŭn hăng anai laih, ka nao ja plei Breng ôh, anai jing tal blung kâo rai čuă plei Breng. Kơkuh mơ̆n kơ ƀing tha sang yang, ngă bruă rĭm tơpul, wơ̆t kơ ƀing ơi ƀing yă, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta mơguah anai. Bơni kơ Ơi Adai, kâo lăng khul tơlơi adoh ƀing ta hmâo sa tơlơi kơčŭt đĭ ai biă mă. Plei Roh ƀing gơmơi, wơ̆t dah anet neo ăt tơlơi tŏng ten, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, bơni kơ Ơi Adai prŏng biă mă. Hrup hăng pô tăt kơ hơdră hmâo laĭ thâo, anăn kâo jing Siu Hùng, rai mơ̆ng sang Ơi Adai plei Blo, gah tơring Ia Grai ƀing ta hmâo mơ̆n plei Blo. Gơmơi plei Blo čư̆ Teh, čư̆ Hơgrông dih. Anŭn, gơmơi thuộc kơ sang Ơi Adai Bahnar, sang Ơi Adai Kông Brĕč, mục sư Uyên wai lăng. Bơni kơ Ơi Adai, hmâo yua kâo tơlơi hrăm pơhiăp Ơi Adai, laih anŭn ră anai ñu tăt kâo djru mă bruă pơ sang Ơi Adai plei Kroh 8 thŭn hăng anai, dŏ ha blan abih laih, gưl tal dua amăng tơlơi mă bruă. Ƀing ta hlak hơdip amăng bơyan mă hơdơr Yêsu hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Đuaĭ tui tơlơi ră ruai, ƀing ta hrăm tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Mơ̆ng hrơi Yêsu hơdip glaĭ mơ̆ng djai, ñu dŏ glaĭ amăng lŏn tơnah 40 hrơi, 40 mlam. 40 hrơi, 40 mlam. Amăng 40 hrơi, 40 mlam anŭn Yêsu pơƀuh ñu pô kơ ƀing ding kơna ƀiă hloh 10 wơ̆t, kiăng pơsĭt ñu jing Yang hơdip glaĭ, laih anŭn brơi tơlơi đaŏ kơ ƀing ding kơna ƀing gơñu. Guah anai kâo jing ruai glaĭ ƀing ta 10 wơ̆t Yêsu pơƀuh kơ ƀing ding kơna ñu. Tal sa, Yêsu pơƀuh kơ H'Mari plei Magdala gah rơngiao kơ pơsat, hlak hrơi tơjuh tal blung ñu nao pơ pơsat. Tơlơi tal dua, Yêsu pơƀuh kơ ƀing đeh kơmơi glaĭ pơ plei Yêrusalem, nao pơthâo kơ ƀing ding kơna Yêsu, Yêsu hmâo hơdip glaĭ laih. Tal klâo, Yêsu pơƀuh kơ Pêtrôs amăng plei Yêrusalem. Tal pă, Yêsu pơƀuh kơ Klêôpas hăng sa čô ding kơna pơkŏn glaĭ pơ plei Êmaus. Tal rơma, Yêsu pơƀuh kơ ƀing ding kơna dŏ pơjơnum ƀơi adŭ tơglông. Tal năm, sapăn hrơi mơ̆ng anŭn, Yêsu pơƀuh brơi ƀing ding kơna ăt dŏ pơjơnum ƀơi sang adŭ tơglông, amăng anŭn hmâo Thômas. Tal tơjuh, Yêsu pơƀuh kơ tơjuh čô ƀing ding kơna dŏ trah ia akan amăng ia rơsĭ Galilê. Tal sapăn, Yêsu pơƀuh kơ 500 čô dŏ ƀơi čư̆ amăng tring Galilê. Tal sapăn, anŭn jing, anŭn tal sapăn, Yêsu pơƀuh brơi kơ Yakơ adơi ñu pô. Hnal tuč, Yêsu pơƀuh kơ ƀing ding kơna ƀơi čư̆ Ôliwơ, laih giŏng anŭn ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Anŭn jing kâo ruai glaĭ 10 wơ̆t Yêsu pơƀuh kơ ƀing ding kơna hlâo ñu đĭ glaĭ. Laih ngày 18 tháng 5 kơnh, rĭm phung sang Ơi Adai ngă tơlơi jơnum hơdơr Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Yôhan črăn 21, lăn 1 truh lăn 14. Anai jing tơlơi pơƀuh tal klâo amăng 10 tơlơi pơƀuh kơ Yêsu. Tơdơi arăng dơr Yêsu pơ pơsat, ƀing ding kơna hrup hăng sang ƀu hmâo bơbŭng, laih hrup hăng ană ƀu hmâo amĭ ama dŏ hrŏm. Tơlơi pơmĭn ñu ƀu hơđơ̆ng, pran jua rŭng răng rơngot hning. Lu wơ̆t ñu pơmĭn, ƀu hmâo Yêsu nao hrŏm, ƀu hmâo Yêsu dŏ hrŏm, gơñu bral ñu huĭ lŏm ta. Ñu laĭ ƀu hmâo hlơi dŏ hrŏm ƀing ta dơ̆ng tah. Yua anŭn ră anai Pêtrôs jing sa čô yŏng tha amăng ƀing ding kơna ñu. Ñu laĭ: Kâo nao trah akan. Ƀing ding kơna pơkŏn laĭ: Ih nao trah akan, gơmơi tui ih mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi tah gơmơi kơnang, ƀu hmâo pô hlơi ƀing gơmơi hơĭn ră anai. Ih nao pơ pă, gơmơi nao pơ anŭn mơ̆n. Samơ̆ hră Ơi Adai čih, amăng abih sa mlam, ƀing ding kơna ƀu hmâo akan ôh. Hlak seng breng ưm mơguah, Yêsu nao pơ ƀing gơñu, ñu tơña: Ơ ƀing kiăng mah hơi, ƀing gih hmâo akan mơ̆? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀu hmâo ôh. Gơñu kul mĕt hơñual ñu pioh ƀơi sŏng pơprê dơ̆ng glaĭ laih. Yêsu laĭ: Hmâo akan mơ̆? Ñu laĭ: Ƀu hmâo ôh. Yêsu laĭ: Mă hơñual plĕ gah hnuă kơ sŏng ƀing gih. Rơbưi laih sa mlam ƀu hmâo ƀơ̆ng huă, gleh laih kiăng pơdơi laih. Hơñual ƀing ta pơmet laih hiam laih. Samơ̆ ră anai hmâo boh hiăp sa čô laĭ: Mă hơñual dăng glaĭ gah hnuă sŏng ƀing gih. Gưt asăp pô hmâo laĭ brơi kơ ñu anŭn. Gơñu mă hơñual plĕ trŭn gah hnuă kơ sŏng ƀing gơñu. Gơñu ƀuh lu akan biă mă, ñu dưi ƀu anăm ôh. Hră laĭ, dưi ƀu anăm ôh, ñu tơgră biă mă. Tơ gơñu dưi jơ̆ng hơñual laih, ñu čeo mă sŏng ƀing gơñu nao pơ hang ia rơsĭ. Pơ anŭn ñu ƀuh laih hmâo apui hơdăng Khua Yang brơi pioh. Ƀơi ngŏ apui hơdăng anŭn hmâo akan, hmâo klŏ ƀañ mi Khua Yang brơi pioh ƀing gơñu. Đuaĭ tui tơlơi čih ruai anai, ƀing ta hrăm akŏ ñu, apui hơdăng ƀơi hang ia rơsĭ. Apui hơdăng ƀơi hang ia rơsĭ. Jơlan phŭn ñu laĭ: Tơ gơñu đĭ pơ hang, gơñu ƀuh pơ anŭn hmâo apui hơdăng, ƀơi hang ngŏ apui anŭn hmâo akan hăng ƀañ tơpŭng. Apui hơdăng ƀơi hang ia rơsĭ kiăng pơtô hơget kơ ƀing ta? Mơ̆ng pă hmâo apui hơdăng anŭn lĕ? Apui hơdăng ƀơi hang ia rơsĭ anŭn kiăng pơtô pơhrăm brơi hơget kơ ƀing ta? Anŭn jing tơlơi tơña mă ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt mơguah anai klôm ta tơlơi. Mrô sa, apui hơdăng ƀơi hang ia rơsĭ kiăng laĭ nao tơlơi hơget? Laĭ kơ apui hơdăng, anŭn jing tơlơi ƀu hmâo ataih hăng ƀing ta ôh. Ƀơi nik nak ƀing đeh mơi. Dih mơguah wơ̆t ƀing ta ƀuh hơdăng, ƀuh apui. Rơnŭk anai wơ̆t dah ƀing ta hmâo bếp ga, hmâo yua gŏ hăng điện. Samơ̆ ha, kâo đaŏ sĭt nik rĭm sang ăt hmâo ană apui rŏk ră anai. Apui rŏk. Apui hơdăng kiăng laĭ nao tơlơi hơget? Laĭ nao kơ tơlơi pơđao, laĭ nao kơ tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang brơi pioh ƀing ta. Kâo laĭ dơ̆ng, apui hơdăng kiăng laĭ nao kơ tơlơi pơđao, tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang brơi pioh brơi ƀing ta. Ƀing ta lăng ƀuh mơ̆ng jơlan 1 hlŏng truh jơlan 8. Ƀing ding kơna nao hơduah mơnơ̆ng čem rong tơlơi hơdip gơñu pô. Hăng pô anai tơlơi hơduah, anŭn jing hơduah pưk sang đang hmua. Pô pơkŏn dơ̆ng ñu hơduah gơnam čem rong tơlơi hơdip ñu, anŭn jing sơi huă ñăm ƀơ̆ng, sum čut ao buh. Ƀing pơkŏn dơ̆ng ñu hơduah amăng tơlơi hơdip ñu, anŭn jing sa čô pô khăp, sa čô rơkơi, sa čô bơnai či dŏ hrŏm ñu amăng abih tơlơi hơdip. Hră Mathiơ črăn 6, lan 24 truh lan 34. Yêsu brơi ƀing ta ƀuh, anai jing tơlơi pơtô yom ƀơi čư̆ Ôliwơ rĭm dih. Ană mơnuih ƀing ta hơduah klâo tơlơi. Anŭn jing hơduah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hơduah sum čut ao buh, laih hơduah sang đih. Tơlơi ƀing ta hơduah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă čem rong tơlơi hơdip. Tơlơi ƀing ta hơduah sum čut ao buh. Tơlơi ƀing ta hơduah kiăng hmâo pưk sang đang hmua. Tơlơi hơduah anai ƀu djơ̆ soh ôh. Anai jing tơlơi hơduah djơ̆, hơduah găl. Samơ̆ blung hlâo brơi ƀing ta thâo, pưk sang đang hmua mơ̆ng pă ñu rai. Kiăng kơ hmâo anŭn hiư̆m tơ jing, amăng hră Mathiơ črăn 6 lan 33 ñu laĭ: Samơ̆ blung hlâo brơi ƀing gih hơduah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai hăng tơlơi tơpă ñu, giŏng anŭn ñu či thim brơi ƀing gih dơ̆ng. Pêtrôs hăng tơjuh čô ƀing ding kơna pơkŏn. Ñu hơduah akan, ñu trah akan. Ñu pơmĭn dah anai jing tơlơi ñu juăt ngă, ñu thâo ngă. Samơ̆ amăng abih sa mlam gơñu ƀu hmâo akan hơget hơget ôh. Ơ phung sang Ơi Adai, Yêsu jing Yang tơlơi khăp laih tơlơi pap. Yêsu hmâo prĕ pioh apui hơdăng brơi ƀing ding kơna đĭ mơdih ƀơi hang ia rơsĭ Galilê hiư̆m pă. Yêsu ăt prĕ pioh mơ̆n apui hơdăng brơi ih hăng kâo ră anai. Kâo laĭ, apui hơdăng anŭn jing tơlơi mơak mơai amăng ƀing ta. Apui hơdăng anŭn jing tơlơi rơnŭk rơnua amăng pran jua. Apui hơdăng anŭn jing tơlơi trơi mơđao kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Yêsu prê pioh brơi khul laih anŭn kơ ƀing ding kơna hiư̆m pă? Ñu mơ̆n či prê pioh kơ ƀing ta. Lu wơ̆t ƀing ta laĭ, ơ, kâo hăt kơsu sang anŏ adơi kơ bơnai, ƀu thâo kơnang kơ Ơi Adai tah. Lu wơ̆t ƀing ta laĭ kâo kiăng su jing găp prăk su, kâo khŏm đuaĭ tui pô kâo. Ƀing ding kơna hmâo hơget? Laĭ kơ tơlơi trah akan. Pêtrôs jing sa čô amăng ding kơna rơgơi biă mă trah akan. Yua kơ hlâo đuaĭ tui Yêsu, Pêtrôs juăt ngă trah akan. Ñu thâo ƀơi tring ia Galilê anŭn gah pă hmâo akan, laih mơ̆ng pă akan tơgŭ, Pêtrôs thâo sơsel đôč. Samơ̆ hră Hêbrơ ƀing ta ƀuh, abih sa mlam anŭn, gơñu ƀu hmâo akan ôh. Yua anŭn kiăng hmâo tơlơi trơi mơđao, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng sang anŏ, amăng tơlơi hơdip blung hloh hloh. Ƀing ta khŏm hơduah dêh čar pơtao Ơi Adai. Yua anŭn, anai jing mông găl ƀing ta kiăng lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdah tơm brơi hrŏm dih ƀing ta hơduah tơlơi hơdip rơnŭk rơnua, ta hơduah tơlơi trơi mơđao, ta hơduah tơlơi mơak mơai kơ ta pô, ta ƀu thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ta ƀu thâo gưt asăp Ơi Adai. Anai jing mông ƀing ta kiăng ĕp sem pran jua laih thâo kơhma̱l kơ Ơi Adai. Hrup hăng Pêtrôs ƀing anai. Tơdah gơñu hmâo akan, Yôhan laĭ, anŭn jing Khua Yang Yêsu lah. Hmư̆ hing anŭn jing Khua Yang Yêsu, hiư̆m Pêtrôs ngă? Hră Ơi Adai laĭ ñu mă khăn mă ao klăp drơi jăn ñu. Yua kơ laĭ drơi jăn dŏ mơ̆ hlŭn. Ñu mlâo kơ ñu pô, ñu mĭn dah ñu wơh rơgơi, ñu wơh thâo, samơ̆ dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Khua Yang, ñu mlâo mă khăn klăp ñu pô. Anai jing mông găl rĭm čô ƀing ta ĕp sem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Apui hơdăng ƀơi hang ia rơsĭ, Yêsu hmâo prê pioh brơi ƀing ding kơna ñu. Kiăng laĭ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak mơai, tơlơi hơ̆k dơ̆k amăng Khua Yang prê pioh ƀing ta laih. Tơlơi tal dua ƀing ta hrăm. Mơ̆ng pă hmâo apui hơdăng ƀơi hang ia rơsĭ? Apui hơdăng ƀu djơ̆ tự nhiên ñu rai ôh. Apui hơdăng ƀu djơ̆ tự nhiên ñu hmâo ôh. Amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp 127, jơlan 1, jơlan 2. Pơđok brơi ƀing ta, boh hiăp Ơi Adai ñu brơi ƀing ta hmư̆ tui anai. Tơlơi Adoh Hơđăp 127, jơlan 1, jơlan 2. Tơdah Khua Yang ƀu pơdơ̆ng ôh sang, bruă ƀing mơnuih ngă sang jing ƀu tŭ yua dơ̆ng ôh. Ƀu yom ôh kơ ih tơgŭ ưm mơguah hăng glaĭ pĭt jơla amăng mlam, ƀơ̆ng huă gơnam ih mă bruă gleh glan. Yua kơ Khua Yang brơi kơ mơnuih ñu kiăng khăp dưi pơdơi. Anai jing tơlơi mưn găn pơtao Salômôn. Wơ̆t dah ñu jing sa čô mơnuih rơgơi mơnuih thâo, samơ̆ ñu lăng ƀuh glaĭ abih bang bruă dưi ngă ră anai anŭn, dưi jing ră anai anŭn mơ̆ng Khua Yang. Ama ñu Dawid prê pioh laih boh pơtâo, prê pioh laih gơnam kiăng pơdơ̆ng sang kơkuh pơpŭ, samơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ôh. Bơ pơtao Salômôn dŏ čơđai muai ka mưn găn ôh tơlơi ngă pưk sang đang hmua. Samơ̆ Ơi Adai brơi ñu dưi man giŏng sang kơkuh pơpŭ, pioh brơi anăn Ơi Adai. Dram gơnam ñu tơbiă rai mơ̆ng pă? Sang anŏ rơkơi bơnai mơ̆ng pă ñu rai? Tơlơi rơnŭk rơnua amăng ƀing ta mơ̆ng pă ñu hmâo? Tơdang ƀing ding kơna kơnang tơlơi rơgơi, kơnang tơlơi thâo thai, ƀing ta ƀuh ƀing gơñu, gơñu ƀu hmâo mă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak mơai mơ̆ng gơñu ôh. Bơni kơ Ơi Adai, tŏng krah tơlơi rơngot hning. Tañ mơtam Yêsu rai pơ ƀing ding kơna. Yêsu pơƀuh glaĭ kơ ƀing ding kơna ñu hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai anai, kiăng brơi tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng brơi tơlơi mơak mơai kơ ƀing ding kơna. Tơdah hiăp hăng ƀing ding kơna giŏng, Yêsu prê pioh laih, Yêsu pơkra apui hơdăng pioh brơi ƀing ding kơna ñu. Hră Ơi Adai čih: Tơ gơñu đĭ pơ hang, gơñu ƀuh pơ anŭn hmâo apui hơdăng, ƀơi hăng ngŏ apui anŭn hmâo akan hăng ƀañ tơpŭng. Ƀing ding kơna ƀu gleh ôh, Ƀiă hơduah pơpă djuh hmâo, pơpă apui hmâo. Ñu đĭ ƀơi hang anŭn, pơ anŭn hmâo laih apui. Prê pioh ƀing gơñu. Đồng hồ kâo ƀuh amăng tơngan kâo anai, ƀu djơ̆ tự nhiên ñu rai mă ñu pô ôh. Hmâo mơnuih ñu ngă rai đồng hồ anai, hmâo mơnuih ñu blơi đồng hồ. Micro ta hiăp ñi hrup anai, ƀu djơ̆ tự nhiên ñu hmâo ôh. Hmâo mơnuih ñu pơkra, hmâo mơnuih ñu pơjing rai, kiăng djru amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ hrup hăng anai. Abih bang dram gơnam ƀing ta hmâo, ƀu djơ̆ ta pô ôh. Amăng hră Rôm črăn 11, lăn 36 ñu čih tui anai. Kâo lăng brơi ƀing ta, Rôm črăn 11, lăn 36. Yua kơ abih tơlơi mơnơ̆ng jing tơbiă rai mơ̆ng Ñu, mơ̆ng Ñu hmâo abih bang, laih gah anăp abih bang či glaĭ kơ Ñu mơ̆n. Ư-ang kơ Ơi Adai hlŏng lar. Amen. Ơi Adai brơi ƀing ta thâo abih bang mơnơ̆ng mơnuă, mơnơ̆ng ƀing ta thâo ƀuh, mơnơ̆ng ƀing ta ƀu thâo ƀuh, abih bang leng tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Kiăng dưi hmâo sang anŏ rơnŭk rơnua. Kiăng dưi hmâo tơlơi hơdip mơak mơai amăng Khua Yang. Ƀu djơ̆ ƀing ta kơnang kơ tơlơi hrăm. Ƀu djơ̆ ta kơnang kơ tơlơi mŭk dram đah mơ̆. Samơ̆ brơi ƀing ta kơnang tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai. Tơlơi Adoh Hơđăp črăn 20, lăn 7, pơtao Dawid ñu ƀuăn tui anai. Tơlơi Adoh Hơđăp črăn 20, lăn 7. Đơđa mơnuih kơnang kơ rơdêh, đơđa mơnuih kơnang kơ aseh, samơ̆ gơmơi či kơnang amăng anăn Khua Yang Ơi Adai gơmơi. Kâo čang rơmang, anai jing tơlơi pơhiăp rĭm čô ƀing ta ƀuăn hăng Ơi Adai. Pô anai kơnang kơ aseh, pô pơkŏn kơnang kơ rơdêh. Samơ̆ kâo kơnang kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ding kơna ñu gưt asăp Khua Yang mă hơñual plĕ gah hơnuă kơ song ñu. Ñu gưt asăp Khua Yang čeo nao gah hang ia rơsĭ. Ñu ƀuh tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai. Hmâo kan, hmâo apui hơdrăng, hmâo klŏ ƀañ mi, prê pioh laih ƀing gơñu. Ơ phung sang Ơi Adai. Tơlơi rơnŭk rơnua ƀu djơ̆ dŏ ataih mơ̆ng ƀing ta ôh. Tơlơi mơak mơai ƀu dŏ ataih hăng ƀing ta ôh. Tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak mơai dŏ amăng tơngan Khua Yang. Khua Yang prê pioh brơi ƀing ding kơna hiư̆m pă. Khua Yang prê pioh brơi phung sang Ơi Adai ƀing ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi tal klâo ƀing ta hrăm mơguah anai. Yêsu pơkra pioh apui dăng kiăng ƀing ding kơna ngă hơget? Hơget tơlơi kơñăm Yêsu pơkra pioh brơi ƀing ding kơna apui hơdrăng ƀơi hang ia rơsĭ lĕ? Tơlơi kơñăm tal sa, anŭn jing Yêsu laĭ, ƀing ta lăng amăng jơlan 10, jơlan 11. Yêsu laĭ kơ gơñu: Ba akan gih phrâo dăng anŭn pơ anai bĕ. Simôn Pêtrôs nao pơ sŏng, ñu đŏh hơñual bă hăng 153 drơi akan đĭ pơ kơdư. Wơ̆t akan lu kar hơnŭn ăt hơñual ƀu tơi ôh. Yêsu pơkra pioh apui dăng, brơi tơlơi rơnŭk rơnua kiăng ƀing ding kơna ba akan nao pơ Yêsu. Tơlơi kơñăm tal sa anŭn jing kiăng ƀing ding kơna dưi ba akan nao pơ Yêsu. Akan yom biă mă kơ ƀing ding kơna rơnŭk anai dih. Yua kơ bruă trah akan jing bruă ba glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hrăp mơak, hmâo jên kăk prăk mah, laih dưi pơdơ̆ng jing lu bruă amăng sang anŏ, jing bruă ƀing mơnuih ngă trah akan. Tơdang gơñu tui gưt Yêsu mơtă, hră Ơi Adai čih, gơñu hmâo lu akan. Akan hră Ơi Adai čih ƀing ta truh kơ 153 drơi. Tơlơi anai brơi ƀing ta ƀuh ƀing ding kơna rĭm dih jing ƀing ding kơna ten ñen biă mă amăng tơlơi hrăm mă bruă Ơi Adai. Tơdah ƀing gơñu ƀu yap djơ̆ hiư̆m thâo krăn amăng hơñual gơñu truh kơ 150 drơi. Gơñu khŏm ten ñen djơ̆ lăng, yap lăng. Mơ̆ng gơñu gưt asăp Khua Yang đôč. Tik tak kơnơ̆ng sa wơ̆t đôč gơñu gưt asăp. Gơñu hmâo akan pĕh kơ 150 drơi. Samơ̆ hră Ơi Adai laĭ, hơñual ƀu tơi ôh. Hơñual ƀu tơblŭt ôh. Hơñual ƀu răm ôh. Tơlơi hơget rai mơ̆ng Ơi Adai, tơlơi anŭn dŏ glaĭ nanao. Tơlơi hơget rai mơ̆ng mơnuih, kơnơ̆ng ba rai kơ tơlơi tơi, tơlơi răm, ƀu hmâo dŏ kơjăp nanao. 153 drơi akan. Anŭn jing tơlơi pap Khua Yang hmâo brơi ƀing ding kơna rĭm dih. Amăng jơlan đuaĭ tui Khua Yang Yêsu, hiư̆m ngă? Ih yap kơ khul tơlơi pap Ơi Adai brơi kơ ih? Hmâo mơ̆ng ta laĭ, amăng kâo anŭn, hơtai 153 drơi tơlơi pap anŭn Ơi Adai brơi kâo. Ƀôdah ta laĭ, kâo lu hloh ƀing ding kơna rĭm dih. Khŏm hrăm yap amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Yua kơ amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp 103 lăn 2 ñu laĭ: Ơ bơngăt kâo, bơni bĕ kơ Khua Yang, anăm wơr bĭt ôh khul tơlơi bơni hiam Ñu brơi. Anăm wơr bĭt ôh khul tơlơi bơni hiam Ñu brơi. Tơdah ƀing ta ƀu yap ôh, ƀing ta ƀu djơ̆ glaĭ ôh, ta ƀu thâo krăn ôh Ơi Adai Ñu ngă hơget kơ ƀing ta. Ơi Adai pha brơi tơlơi pap hơget kơ ƀing ta. Kiăng thâo, ƀing ta khŏm yap, khŏm djơ̆ ñu, khŏm bơni kơ Ơi Adai. Pran jua hlơi mă thâo yap khul tơlơi pap Ơi Adai pha brơi, pran jua anŭn ƀu thâo wơr bĭt bơni kơ Ơi Adai ôh. Bơni kơ Ơi Adai hăng tơlơi pơhiăp, bơni kơ Ơi Adai hăng bruă ngă, bơni kơ Ơi Adai hăng dram gơnam. Ba akan nao pơ Yêsu, kiăng laĭ brơi pơyơr kơ Khua Yang. Yêsu laĭ ba akan rai pơ anai, kiăng laĭ brơi ƀing ding kơna thâo pơyơr bơni kơ Ơi Adai. Akan tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Gơñu hmâo 150 drơi akan, ăt tơbiă rai mơ̆ng tơlơi gưt asăp Khua Yang mơ̆n. Yua anŭn bruă ƀing ding kơna anăm wơr bĭt ôh, brơi thâo hơdơr bơni pơyơr kơ Ơi Adai. Guah anai ƀing ta ƀuh bơni kơ Ơi Adai, hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai pơyơr, đa pơyơr tơlơi juăt hrơi tơjuh, đa pơyơr sa črăn amăng pluh. Samơ̆ anăm kơnơ̆ng dơ̆ng pơjưh ƀơi hrơi tơjuh đôč ôh. Ƀơi hrơi sa hlŏng truh hrơi năm, hơget ƀing ta kiăng pơyơr kơ Khua Yang? Sa čô čơđai amăng hră Yôhan čih brơi ƀing ta. Ñu hmâo rơma klŏ ƀañ mi hăng dua drơi akan. Ñu thâo krăn anŭn jing dram gơnam mơ̆ng Ơi Adai pha brơi sang anŏ ñu. Tơdang Yêsu kiăng, hiư̆m ñu ngă? Ơ Yêsu, kâo brơi ih rơma, kâo pha kâo dua. Djơ̆ wĕ? Ƀu ôh. Hĕ? Ñu pơyơr abih kơ Yêsu rơma klŏ ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Yua anai jing dram Khua Yang. Sa čô pô wai aseh anŭn, hă? Hlak Yêsu mŭt amăng plơi Yêrusalem. Ñu ƀuh dua čô ding kơna hlak kleh aseh ñu. Ñu ƀai, ngă hơget anŭn? Ñu laĭ Khua Yang kiăng ñu. Hiư̆m ñu laĭ? Brơi Khua Yang yua. Ih thâo mơ̆, tơlơi hơdip ih mơ̆ng Khua Yang? Ih thâo mơ̆, dram gơnam ih tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai? Hiư̆m ngă, tơdah Khua Yang kiăng yua ñu mơ̆ng anai? Abraham dŏ čang tơguan kơ sa čô ană sui thun laih. Mơ̆ng hrơi ñu pơdŏ, truh hmâo ană jing 100 thun. Čang jăk wơ̆t hmâo ană. Ƀu hmâo ană. Samơ̆ truh ñu 100 thun anŭn, Ơi Adai laĭ glaĭ pha brơi ñu sa čô ană. Ơ, ñu hơ̆k mơak biă mă, hmâo sa čô ană, yua kơ ană anŭn či wai lăng kông ngăn ñu hmâo anŭn dih. Samơ̆ Isak aka hmâo prŏng hơnŭ brŭ dam ôh. Ơi Adai laĭ: Ơ Abraham, ih mă ană ih anŭn, nao pơ čư̆ Môria, pơyơr ñu mơnơ̆ng ngă yang juh brơi kâo. Ơ, ruă pran jăk. Anŭn jing gơnam ta khăp hơeng, ta yom biă mă amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai laĭ mă ñu anŭn, pơdjai ñu, pơyơr juh brơi kơ Ơi Adai. Samơ̆ Abraham thâo krăn ană ñu anŭn tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Gưt asăp Ơi Adai ba ană nao pơ čư̆ Môria. Klâo hrơi ñu rơbat jơlan truh pơ čư̆ Môria. Bơni kơ Ơi Adai. Tơdah ƀơi hang ia rơsĭ hmâo laih apui hơdăng, Yêsu laĭ ba rai akan pơ anai. Ƀing ding kơna gưt asăp mă akan ba nao pơ Yêsu. Kâo čang rơmang pran jua rĭm čô ƀing ta či gưt asăp hrup ƀing ding kơna anŭn dih. Tơdah Khua Yang ba rai, ƀing ta ăt gưt asăp kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi tal dua, anŭn jing ƀơ̆ng huă hrŏm Khua Yang. Ƀơ̆ng huă hrŏm Khua Yang. Ƀing ta lăng amăng lan 12, lan truh 14. Yêsu laĭ kơ gơñu: Rai ƀơ̆ng bĕ. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi pô khĭn nao tơña: Hlơi ih jing? Yua kơ gơñu thâo sĭt anŭn jing Yêsu. Yêsu nao jĕ mă ƀañ pha brơi kơ gơñu wơ̆t akan mơ̆n. Anŭn jing tal klâo Yêsu pơƀuh kơ Ñu pô kơ ƀing ding kơna Ñu, giŏng kơ ñu hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Hmâo laih apui hơdăng, hmâo laih akan hăng ƀañ tơpŭng pioh ƀơi apui anŭn. Yêsu laĭ: Rai ƀơ̆ng bĕ. Ƀơ̆ng huă, đơđa ƀing ta ƀơ̆ng huă amăng sang anŏ. Laih anŭn ƀơ̆ng huă hrŏm amăng sang Ơi Adai. Boh hră ƀơ̆ng huă hrŏm kiăng laĭ lir pơgop hrŏm hơbĭt amăng bruă Ơi Adai. Boh hră ƀơ̆ng huă hrŏm kiăng laĭ pơgop hrŏm hơbĭt, lir hrŏm hơbĭt amăng bruă Ơi Adai. Mơ̆ng hrơi arăng pơ̆ng Yêsu pơ kyâo pơrơkal, ƀing ding kơna čơlah čơlap ƀu hmâo tơlơi lir pơgop hăng Khua Yang, ƀu hmâo lir pơgop hăng tơdruă. Bral hơngal huĭ kơ tơlơi djai, huĭ kơ tơlơi tơnap tap. Ră anai kar kaĭ mơ̆n, ƀing ding kơna đah kơmơi dŏ pơkŏn, pơjuh čô ding kơna anai pơpă ñu dŏ. Ñu ruah jĕ hăng ia rơsĭ anŭn ñu dŏ, kiăng kơ hơduah hmâo akan. Ñu wơr bĭt laih tơlơi pơgop yom biă mă. Yua kơ Ơi Adai ƀing ta jing Ơi Adai phŭn kơ tơlơi pơgop, samơ̆ ră anai kơ ñu ƀu hmâo tơlơi pơgop dơ̆ng tah. Ñu hơduah tơlơi kơmlai ñu pô, hơduah tơlơi hơdip ñu pô, ƀu hơduah kơ dêh čar pơtao Ơi Adai dơ̆ng tah. Tơdang ƀơi hăng ia rơsĭ, Yêsu laĭ: Rai ƀơ̆ng bĕ. Yêsu iâu kơ ñu tơlơi pơgop, Yêsu pơđar kơ ñu kơ tơlơi hơsa amăng bruă Ơi Adai. Tơlơi bral huĭ, tơlơi rŭng răng, ngă brơi kơ ñu čơlah čơlap, wơr bĭt amăng bruă Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai. Yêsu ƀu kiăng ôh ƀing ding kơna ñu hơdip pơpha phung. Yêsu ƀu kiăng ƀing ding kơna ñu hơdip čơlah pơpha. Ñu kiăng ƀing gơñu jing ha sa. Hrup hăng Ama hăng Ană jing ha sa. Tơdang djru bruă amăng sang Ơi Adai, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi lir pơgop hrŏm hơbĭt, sang Ơi Adai ƀu jing čă ôh. Drơi jăn dŏ hrŏm sa boh anih, samơ̆ tơdah tơlơi mĭn ƀing ta ƀu ha sa, kŏn jing lơi. Yua anŭn Yêsu laĭ: Rai ƀơ̆ng bĕ. Tơlơi anai kiăng brơi ƀing ta ƀuh hơdră jơlan Khua Yang čem rong, Khua Yang pơklaih, kiăng ƀing gơñu thâo pơgop. Kiăng ƀing gơñu thâo pơgop. Đĭm dih, Khua Yang bơngơ̆t kơ ding kơna ñu. Hlak pô laĭ hlâo Êli ñu bral huĭ kơ tơlơi djai. Ñu kiăng kơ djai mơtam yơh. Ling jang Ơi Adai ñu iâu Êli: Tơgŭ ƀơ̆ng bĕ, yua jơlan ih dŏ ataih. Jơlan ih dŏ ataih. Tơlơi ƀing ta đuaĭ tui Ơi Adai, bưp lu tơlơi tơnap tap. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo boh hiăp Ơi Adai jing asơi huă ñăm ƀơ̆ng čem rong kơ tơlơi đaŏ ƀing ta, hiư̆m ta dưi hmâo pran, hiư̆m ta hmâo tơlơi pơgop amăng Khua Yang lĕ? Ƀing đaŏ khŏm hmâo boh hiăp Ơi Adai. Ră anai boh hiăp Ơi Adai dưi pơblang hăng boh hiăp Jrai ta pô. Ƀing ta khŏm đŏk ñu, khŏm hrăm, khŏm ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi pơgop yom biă. Jrai ƀing ta laĭ, sa ƀĕ bơi čĭt pha, sa ƀĕ ia ñim bĭt. Ta thâo tơlơi anai yom. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo boh hiăp Ơi Adai jing boh hiăp hơdip pơgop ƀing ta, ƀu thâo pơgop ôh. Samơ̆ tơdah rĭm čô ƀing đaŏ ƀing ta hmâo gơnam mơyang čem rong amăng tơlơi đaŏ ƀing ta, tơlơi pơgop Ơi Adai pơgop ƀing ta jing ha sa biă mă. Yua anŭn ơ phung sang Ơi Adai, apui hơdăng ƀơi hăng ia rơsĭ, kiăng laĭ nao kơ tơlơi trơi mơđao, tơlơi pơgop ha sa, tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Khua Yang. Khua Yang hiăp bơngơ̆t wai lăng čem rong ƀing ding kơna đĭm dih hiư̆m pă, ñu ăt hiăp bơngơ̆t wai lăng čem rong phung sang Ơi Adai ră anai kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi ƀing ta hơduah sem amăng tơlơi hơdip, sang đih đih dŏ, hơduah sa čô pô khăp, hơduah bruă ngă, tơlơi hơduah anai ƀu djơ̆ soh ôh. Sa brơi ƀing ta hơdơr, tơlơi hơduah blung hloh hloh amăng hơdip, hơduah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai. Dêh čar pơtao Ơi Adai jing dêh čar kơ tơlơi khăp. Dêh čar pơtao Ơi Adai jing dêh čar kơ tơlơi pơgop. Ơi Adai pha brơi ƀing ta hrơi mông yom biă mă. Ĕp sem glaĭ bĕ, kiăng kơ ƀing ta thâo hơdip găl djơ̆. Anăm hmâo tơlơi pơmĭn hrup hăng Pêtrôs đĭm dih. Kâo nao trah akan. Yêsu ruah iâu Pêtrôs, ƀu djơ̆ ôh kiăng Pêtrôs trah akan. Ñu kiăng Pêtrôs nao trah bơngăt mơnuih. Samơ̆ yua kơ ƀu ƀuh Yêsu hơdip glaĭ, ka bưp Yêsu hơdip glaĭ, Pêtrôs ñu bral, ñu rŭng răng, wơr bĭt bruă Ơi Adai jao. Samơ̆ ră anai, tơ mơta ñu ƀuh Yêsu hơdip glaĭ. Tơngan ñu hmâo mă laih akan hăng ƀañ tơpŭng Yêsu pơkra pioh ƀơi hang ia rơsĭ. Mơ̆ng anŭn, Pêtrôs gưt asăp Ơi Adai. Kâo čang rơmang boh hiăp Ơi Adai jing boh mơyang laih hơdip rai kơ pran jua rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta thâo gưt asăp, ngă tui tơlơi Ơi Adai pơtô. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Hmư̆ găn tơlơi boh hiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Tui pơđŏk pơtô blang ƀing ta guah anai mơ̆ng hră Yôhan črăn 21, lan 1 truh 14. Anai yơh bruă kơ Khua Yang Yêsu pơrơđah Ñu pô hăng ƀing ding kơna Ñu ƀơi ia rơsĭ tơdang Ñu hlăk Ñu dŏ drah akan. Tui hăng klâo mơta tơlơi pơhrăm mơguah anai, kiăng mơ̆ng rĭm čô ƀing ta hmư̆ găn laih, kiăng ƀing ta ñă pioh pran jua ƀing ta. Yêsu prăp rơmet ding kơna hiư̆m pă Ñu rơmet kơ ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ƀing ta thâo gưt asăp Khua Yang Yêsu, ƀing ta či ƀơ̆ng huă hrŏm Khua Yang Yêsu hrup hăng ding kơna Ñu ƀơ̆ng huă hrŏm hăng Khua Yang Yêsu ƀơi hang ia rơsĭ anŭn. Ƀơi mông anai ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, pơala kơ tơlơi boh hiăp anai kiăng ƀing ta Ơi Adai pơkơđŏm boh hiăp amăng pran jua rĭm čô. Kâo tha sang yang ơi ưn, iâu laĭ kơ tơlơi boh hiăp ƀing ta hmâo hmư̆ ƀơi guah anai. Ƀing ta sa ai, kâo iâu laĭ. Pŭ bơni hơơč Ih Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp tơlơi pap, Pô hmâo tơlơi dưi abih bang lăp ƀing gơmơi pŭ bơni, lăp ƀing gơmơi jĕ jăm, lăp ƀing gơmơi kơnang. Bơni Ih hmâo djru laih kơ abih bang ƀing gơmơi sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơgop, hơ̆k mơak, hrơi juh kơ anai. Ơ Ama, Ih hmâo yua mơ̆n ding kơna Ih, khua pô pơtô, Ama Hina, hmâo pha brơi tơlơi pơhiăp rĭm čô ƀing gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi hiăp anai sa tơlơi yom biă mă. Kiăng kơ gơmơi hluh rơđah hlâo adih, Ih hmâo pơđah laih ding kơna Ih amăng pluh wơ̆t hlâo Ih, Ih hơdip glaĭ dơ̆ng, Ih pơthâo brơi, Ih pơƀuh brơi. Ơ Khua Yang, laih tơlơi hiăp guah anai mơ̆n Ih kiăng kơ gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi pơhiăp Ih pô hmâo djru laih kơ gơmơi hmư̆. Ơ Khua Yang, sa tơlơi yom biă mă yua kơ hlâo adih, ơ Khua Yang, tui ƀing gơmơi hmư̆ amăng tơlơi pơhiăp amăng hră Yôhan. Ơ Khua Yang, črăn 21, jơlan 1 truh 4, amăng jơlan phŭn, jơlan 9 anŭn, ơ Ama. Tui jơlan phŭn, tơ gơñu đĭ pơ hang, gơñu ƀuh pơ anŭn hmâo apui hơdăng, ƀơi hang apui anŭn hmâo akan hăng ƀañ tơpŭng. Jơlan phŭn anai yơh ƀing gơmơi kiăng kơ hluh, ơ Ama. Tui hăng tơlơi pơhiăp apui hơdăng hăng ia rơsĭ kiăng laĭ hơget. Ơ Ama, hlâo adih ƀing gơmơi aka hmư̆, ƀing gơmơi aka thâo, sĭt yơh ƀing gơmơi ƀu hluh ôh. Guah anai ƀuh glaĭ ding kơna Ih pơblang rơđah rơđông Ih mă. Ia rơsĭ hơdăng, ia rơsĭ anŭn kiăng laĭ kơ tơlơi pơđao, tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Ama, hlơi đuaĭ tui Ih, hlơi kơnang kơ Ih, hlơi thâo huĭ pŭ kơ Ih, hlơi gưt asăp Ih, ơ Khua Yang. Tui tơlơi hiăp guah anai čang rơmang Ih djru kâo pô rĭm čô gơmơi, čang gơmơi ƀu rơbit ôh, čang gơmơi thâo krăn kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi mơ̆ng Ih pha brơi gơmơi soh sel. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi sŭ duah dêh čar pơtao kơ Ih hăng tơlơi tơpă. Tui tơlơi hiăp Ih hmâo ƀuăn laih, abih bang mơnơ̆ng mơkŏn Ih či thim brơi gơmơi dơ̆ng. Ơi Adai, lu wơ̆t gơmơi lăng glaĭ amăng bruă mă gơmơi, pơmĭn tơlơi hơdip gơmơi, sŭ duah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, sŭ duah pơjing sang anŏ, sŭ duah gơnam tam tăp năng aka Sŭ duah kơ Ih blung hlâo ôh. Lu wơ̆t gơmơi dŏ tui sŭ duah tui pô gơmơi kiăng đeh sat gơmơi mơak. Tăp năng gơmơi kơƀah hăng tơlơi pơgop, kơƀah hăng tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum wơ̆t hăng djŏp mơta bruă amăng sang Ơi Adai, tăp năng ƀing gơmơi ka ngă ƀu giŏng ôh. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi bĕ, mơ̆ng tơlơi hrăm anai mơ̆n kiăng gơmơi ha pran ha jua, kiăng gơmơi hmâo tơlơi hơdip ngă hiư̆m pă, hmâo tơlơi hơđơ̆ng amăng Ih, lĕ huĭ pŭ kơ Ih hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip gưt asăp Ih hrup hăng ơi Pêtrôs hlâo adih, ơ Khua Yang. Tơdah ñu ƀu gưt asăp sĭt yơh, ñu nao dơ̆ng ñăl akan ƀu hmâo ôh, yua ñu gưt asăp tơlơi pơdah, tơlơi khăp Ih, tơlơi dưi Ih, tơlơi mơyang Ih, tơl akan ñu mă lu ñu mă, yua ñu gưt asăp Ih. Pơhrăm ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n, tơdah gơmơi gưt asăp Ih, tơdah gơmơi rơbat tui Ih kiăng, abih bang mơnơ̆ng mơnuă Ih či pha brơi kơ gơmơi. Ih či djru kơ gơmơi hmâo tơlơi trơi pơđao, Ih či djru kơ gơmơi hmâo tơlơi kơnua, Ih či djru kơ gơmơi hmâo tơlơi hơđơ̆ng amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih djru bĕ tơlơi hiăp anai, rĭm čô gơmơi pơpă mơ̆ dŏ, anŏ mơ̆ nao, kiăng gơmơi ƀu rơbit ôh, kiăng gơmơi thâo tơlơi rơnŭk rơnua anŭn, tơlơi abih bang mơnơ̆ng mơnuă anŭn, tơlơi hơdip gơmơi mơ̆ng Ih soh sel. Kiăng pran jua ƀing gơmơi ƀu rơbit ôh, bơni nanao kơ Ih. Pơyơr tơlơi hơdip gơmơi mă bruă kơ Ih. Gơnam tam kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Tăp năng ƀing gơmơi hmâo laih tơlơi pơyơr hrup hăng guah anai, samơ̆ đa pơyơr tŏng ten, đa ka, đa pơyơr črăn pluh, đa pơyơr pran jua mă bruă kơ Ih, đa ka ôh, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru bĕ ƀing hmâo pran jua pơyơr kơ Ih amăng gơnam tam, amăng tơlơi hơdip, kiăng kơ ƀing gơmơi hla tui. Bơni kơ Ñu, djru kơ gơmơi hơdơr glaĭ tơlơi pơhiăp anai, pơhrăm ƀing gơmơi, Ih hmâo pha brơi ding kơna hlâo adih. Kar kaĭ mơ̆n tơdah gơmơi ngă tui, tơdah gơmơi gưt asăp, ƀing gơmơi či mă tŭ tơlơi trơi pơđao, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiam mơak. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru kơ gơmơi Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru kiăng ƀing gơmơi thâo tơlơi pơhiăp anai, kiăng gơmơi hmâo pran jua či čăm Ih lu hloh dơ̆ng. Kiăng pran jua gơmơi hơ̆k mơak amăng Ih nanao amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Djru gơmơi, kiăng gơmơi pơgop ha sa, ơ Khua Yang. Lu wơ̆t tơlơi pơgop ha sa, ƀing gơmơi ăt dŏ hmâo kơƀah mơ̆n. Rơkâo Ih djru kơ bĕ, tơdah ƀu pơgop ha sa, sĭt yơh sang Ơi Adai gơmơi ƀu thâo jing ôh, ƀu kơjăp năp năp ôh. Rơkâo Ih djru bĕ, kiăng gơmơi ha pran ha jua, hrup hăng ding kơna hlâo adih, ñu dăng ñăl, ñu ha pran ha jua, ñu dưi ñăl ñu, laih anŭn hmâo lu akan, tơdah ha čô, dua čô ƀu dưi ôh. Rơkâo Ih djru bĕ, kiăng kơ ƀing gơmơi pơgop ha sa năp năp. Tơlơi pơhiăp anai, kâo rơkâo Ih hơđŏm pran jua rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, ră anai kâo kơkuh bơni Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, tơlơi pơjơnum ƀing ta mơ̆ng blung nao hơdră. Truh mông anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mông anai hlâo ta čih hơdră amăng tơlơi pơjơnum ƀing ta, hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt tơlơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô. Giŏng anŭn ta adoh Haleluya, laih anŭn ding kơna Ơi Adai đĭ pơkơnưl iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Yêsu. Rơkâo Ơi Adai amăng klâo čô yang jing Pô dŏ amăng adai glông adih, Ih tuh trŭn tơlơi khăp pơrơbeh blai mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap prŏng prin mơ̆ng Ơi Adai Ană, tơlơi lir pơgop mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ih jrang ƀô̆ mơta tơlơi khăp pap Ih, dŏ hrŏm hơbĭt ƀing đaŏ anih anai hăng ta ƀar anih, čŏng atăt wai lăng rĭm čô ƀing gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, tơl hrơi Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Ƀing ta dŏ glaĭ.